I khublei ya phi waroh ki paralok. Tæ lada toh ka sien wa nyngkong yong phi ha u new channel, sñiawbha ya subscribe wei like ya ki video. Tæ ki paralok, poi noh ka lehkmen chaad um ki nong Myanmar cha wa kut. Tæ kamwa da kular o ya phi, wa daw lai ring video o ha iwi i thaw wa lehkmen heh duh ki, namo i thaw wa leh ki ya ka main celebration. Tæ kamwa man kattæ da poi o ha itæ i thaw, kat wam chah ki u psiah taxi cheini, tæ hap lai o dei kjat tæ yang khajak, da poi hi o, manda poi hei tæ yow pynyoo o ya phi ya ki video. Tæ paralok, da poi o ha ini i thaw, tæ kamwa da ong o ya phi heini yoo suk bha wa pynriam ki, najrong da ki satri wa chna ki da ki hi, wei pynhap um ki najrong kamwa hiar slap, khnang wa yow jheh lut ki bru kiwa psiah cha ini i thaw. Tæ nga leh da jheh o katæ. Tæ lada pait wan i ha ini i thaw, da chna ki i thaw kyndeh ya ki khynnah, wei da chna ki da katæ ka machine pynmih tyrtho, khnang wa yow yoh ki khynnah u kyndeh ya katæ ka tyrtho. Wei da yoo phi leh wa kamwa man kattæ da em kitæ ki khynnah kiwa ya kyndeh, ya lehkmen, ya leh muja, neibhah wa da yoh ki u kyndeh ya katæ ka tyrtho. Tæ da yoo phi da phi hi wa kammon lehkmen ki ha ini i thaw, wei phær bha na kitu ki thaw kiwa da dep ring o ha kitu ki video kiwa da dep. Tæ da em leh ki nongchad nongrwai hajrong stage, ki wow entertain ya ki paidbah, wei da em leh kitæ kiwa ya chad da i chad tynre i yong ki. Tæ ha ini i thaw da ki phaw hajar ngut ki bru kiwa ya wan yow ya chad, wei ki nongchad nongrwai hajrong stage leh toh da ki celebrity bait. Tæ katu pait noh da phi ya kani ka video haduh wa kut, khnang wa yow yoo phi i rukom chad rukom lehkmen ki ha ka sngi wa khatduh, wei i yi ya phær i ha kiwi won ki sngi. Tæ da dep ring o ya ki video naduh wa sdang ki u lehkmen ya kani ka festival ka yong ki. Tæ lada ym pu em u ya pait phi, ya pait won sa soo tylli ki video ha uni hi u channel wa pait phi ya kani ka video kattæ.